Evet, iyi akşamlar. Güzel insanlar, gel bakayım sen bana, gel bakayım. Gelsin benim oğlum gelsin, benim dünyam gelsin, benim bir tanem gelsin. Bu benim aşkım, bu benim her şey. Bak, kimler var orada bak. Heh. Bak bakayım kimler var orada. Heh. Geçenlerde bir derule yapmıştık benim oğlumla beraber. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün kar yağdı, bugün bayağı soğuktu sabah. Bayağı kazıdık arabaları. Ama şimdi iyi. Öyle mi benim oğlum? Hadi. Evet güzel insanlar. Gördüğünüz gibi efendime söyleyeyim. Gördüğünüz gibi hava bayağı soğuk. Türkiye'de duydum kar yağıyor falan. Burada da yağdı bu sabah. Ama şimdi her şey güzel. Peki ben sizleri muhabbetle kucaklıyorum. Hoşça kalın, dostça kalın diyorum. Sizleri öpüyorum. Kendinize iyi bakın.